Herkese merhaba, ben Lale Çorumlu. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pırasa yapıyorum. Ben pırasanın her haline bayılıyorum. Pırasa benim için kışın vazgeçilmezi. Hatta kışın en anlamlı tarafı. Pırasalı börek olsun, çiğ hali olsun, yemeği olsun hepsini çok seviyorum. Ama ne yazık ki bizim evde pırasayı sadece ben yiyorum. Çünkü Ozan daha uzaktan gördüğünde bir de suratımı falan buruşturuyor. Neyse hemen malzemelere geçelim. Bugün portakallı pırasa yapacağım. Sadece ben yediğim için yarım kilo kadar pırasa kullandım. Siz bunu arttırabilirsiniz. 2 tane havucum var. 2 yemek kaşığı kadar pirinç kullanacağım. Şeker, 1 tatlı kaşığı kadar şeker. 1 çay kaşığı kadar tuzum var. Ve biraz da bu 5-6 yemek kaşığı kadar zeytinyağı kullanacağım. Bu gördüğünüz tatlı şey de Ozan'ın şat bardağı bu arada. Neyse şimdi ilk önce pırasaları doğrayacağım. Tencerem de burada. Tencerem niye burada? Çünkü bugün her şeyi çiğden koyacağım tencereye. Hiç önden bir kavurma işlemi, hiçbir şey yapmıyorum. Gerçekleştirmiyorum. Her şey çiğden olacak. O yüzden tenceremi hemen yanımda tutuyorum ve doğrama işlemlerine geçiyorum. Pırasaları ne yaptım önceden? Bu son katlarını, hatta biraz kart olanların son birkaç katlarını aldım. Başlarını, kötü yerlerini kestim. Hepsini bol suda yıkadım. Havuçları soydum. Hemen doğrama işlemine geçeyim. Pırasaları verev dediğimiz şekilde şöyle 2 parmak kadar doğrayacağım. En sevdiğim doğrama şekillerinden. Niyeyse çok seviyorum. Adından dolayı herhalde verev. En alta pırasaları koyuyoruz. Şöyle birkaç tane alıyorum. Pırasalarımı verev şekilde doğradım. Şimdi pırasaların üzerine havuçları koyacağım. O yüzden havuçları doğrayacağım. Havuçları da pırasalar gibi hemen hemen onların büyüklüğüne geçip belki biraz daha ufak şekilde doğrayacağım. Önce diklemesini 2'ye bölüyorum havuçlarımı. Ondan sonra onları da vererek doğrayacağım. Şu saplarını aldım. Doğrama işlemlerim tamam. Pırasalarımı, havuçlarımı doğradım. Bu arada malzemeleri sayarken bunlardan bahsetmedim. Ozan'ı gömeceğim diye bunları anlatmayı unuttum. Portakal ve limon kullanacağım. 1 adet limon, bir de 1 su bardağı, 1,5 su bardağı kadar da portakal. Bunları sıkarak kullanacağım. Hatta şimdi sıkma işlemine geçeceğim. Portakallarımı sıktım. Yaklaşık olarak 1 bardak, belki birazcık daha fazla bir bardaktan portakallarım. İsterseniz süzebilirsiniz posalarını ama hiçbir şekilde rahatsızlık vermeyecektir yerken, zaten onlar eriyor. Ben hatta böyle bol posalı olsa daha çok sevebilirim. Şimdi limonları sıkacağım. 1 tane limon sıkacağım. Onu da üzerine ekleyeceğim. Sıkma işlemi de tamamlandı. Dediğim gibi hepsini aynı tencerede kavurma, hiç daha önceden pişirme işlemi olmadan bir tencerede toplayacağım hepsini. Şimdi portakal suyunu üzerine gezdiriyorum. Yani şu görüntüye bakar mısınız? Bu arada pırasa tam bir antioksidan. Eğer diyetteyseniz, kalori yemek istemiyorsanız, kaloriden kaçınıyorsanız kesinlikle pırasayı tüketmelisiniz. Ne yaptım? Portakal suyunu, limon suyunu üzerine ekledim. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar pirincim vardı. Şöyle üzerine gezdiriyorum pirinci. Pirinçlere bulgur da kullanabilirsiniz bu arada. Pirinç tüketmek istemiyorsanız. Tuzu böyle yemek tariflerinde işte niye koyarlar ki tuzluktan dökseler falan diye düşünüyorum ama insan unutuyor. Ben önceki tarifte unutmuşum mesela, o yüzden böyle koydum. Tuzu ekliyorum, 1 çay kaşığı. Hiç atmayabilirsiniz isterseniz. Şeker, zeytinyağların vazgeçilmezi, olmazsa olmazı, şeker ekleyeceğim. Buna şeker eklemeyi de bilirsiniz. Havuç zaten kendisi böyle biraz şekerli bir sebze. Piştiğinde tadı, şekeri daha ortaya çıkan bir sebze. Ama ben yine de ekleyeceğim. Daha çok seviyorum. Şekeri ekledim. Son olarak zeytinyağı. 4-5 yemek kaşığı kadar da zeytinyağını üzerine ekliyorum. Unutmadan biraz da su ekleyeceğim.
Yani bir yarım bardak kadar su ekleyeceğim. Ya kettle'dan alıyorum ama şey değil, sıcak su falan değil, normal. Soğuk su ekliyorum. Şöyle bir yarım bardak kadar ekledim. Şimdi tencerem ocağa gitmek için hazır. Ama son bir işlemden geçireceğim. Zeytinyağlılar için aslında bu bir ipucu. Zeytinyağlı yemeklerinize zeytinyağlı yaparken üzerine yağlı kağıt, ortası delinmiş yağlı kağıt sererseniz, kapağı onun üzerine kapatırsanız ve çok ağır ateşte pişirirseniz hem diriliklerini koruyacaklardır, hem renklerini koruyacaklardır, hem de lezzetlerini kaybetmeden, vitaminlerini kaybetmeden çok daha güzel halde pişeceklerdir. Ben de o yüzden yağlı kağıdımı aldım. Şöyle hemen yaklaşık ortasından tutup yarı çap belirledim. Ya bu aslında işin artistik tarafı. Yani öyle de koyabilirsiniz. Şu ortasını da aldım. Ve tenceremin üzerine kapattım. Sonra da kapağını kapattım. Pırasam hazır. Şimdi ocağa gidecek. İlk önce orta ateşte böyle bir hafif bir fokurdayana kadar, sonrasında en kısık ateşte yarım saat 40 dakika kadar kontrol ederek pişirebilirsiniz. Ben ocağa gidiyorum. Benim pırasalarım yaklaşık 35-40 dakikada pişti. Eğer sizin kullandığınız pırasalar daha körpe, daha taze ise daha çabuk pişeceklerdir. Ben şimdi onları alıyorum. Ocağı kapattım. Bir 10-15 dakika kadar da böyle demlenmesi için biraz bekledim. Şimdi ocaktan alıyorum. Ve servis kısmına geçiyorum. Şöyle aldım. Nefis kokuyor. Görüntüsü de çok güzel. Portakalın hafif böyle turunculuğunu almış. Şimdi onu tabağa alacağım. Suyu da istediğim gibi. Kokusunu almalısınız. Tabii ki ne kadar portakal ve limonla ekşi de olsa pırasanın olmazsa olmazı limon. Limonunu şöyle kenarlara koyuyorum. Bir tanesini üzerine koydum ve benim pırasam hazır. Eğer pırasa sever biriyseniz mutlaka denemelisiniz. Eğer denerseniz de umarım beğenirsiniz. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa videonun altındaki yorum bölümünde sorabilirsiniz. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun, hoşça kalın.